ប្រវត្តិនិងរឿងរ៉ាវអាចកំបាំងរបស់ព្រះមហាក្សត្រខ្មែរមួយព្រះអង្គដែលស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់សៀម បាទសូមជម្រាបសួរនិងសួស្តីដល់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែគាំទ្ររាល់វីដេអូជំនឿរបស់ក្រុមការងារវ៉ៅមិនថាជំនឿពីសម័យបច្ចុប្បន្នឬក៏ជំនឿពីសម័យបុរាណមកនោះទេថ្ងៃនេះវិលមកកាន់ការជប់គ្នាសាជាថ្មីជាមួយនឹងពុកម៉ែបងប្អូននៅវីដេអូថ្មីមួយទៀតដែលនិយាយអំពីជំនឿនិងប្រវត្តិសាស្ត្រ របស់ព្រះមហាក្សត្រខ្មែរមួយព្រះអង្គដែលមានភាពអាចកំបាំងរហូតមកទល់ពេលបច្ចុប្បន្នដែលត្រូវបានស្ថិតក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់សៀមជាអ្នកចិញ្ចឹមដូច្នេះពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តទាំងអស់គ្នាចង់ដឹងថាតើព្រះមហាក្សត្រខ្មែរអង្គនោះមានព្រះនាមអ្វីហើយត្រូវសៀមចិញ្ចឹមនៅក្នុងឆ្នាំណាដែរនោះសូមរីករាយតាមដានសន្តាប់ជាមួយនឹងក្រុមការងារវ៉ៅដូចតទៅ ប្រសិនបើលោកអ្នកថៃអេបានជ្រើសជ្រះនោះទេលោកអ្នកក៏មិនដឹងនោះដែរថាតើថៃបានដឹងអ្វីពីខ្មែរនិងចេះអ្វីពីខ្មែរនោះទេជនជាតិថៃមិនតិចនោះទេដែលគេមានជំនាញអំពីជនជាតិខ្មែររបស់យើងស្គាល់ខ្មែរច្បាស់ជាងខ្មែរស្គាល់ខ្លួនឯងទៅទៀតនៅពេលដែលជនជាតិខ្មែរ បានចម្រុងចម្រើនរុងរឿងយើងក៏សង្ឃឹមថានឹងមានអ្នកជំនាញដែលជាជនជាតិយើងយល់អំពីប្រទេសនានានៅលើពិភពលោកដើម្បីបានជាប្រយោជន៍ទៅដល់ប្រទេសយើងផងដែរខ្ញុំបានឃើញថាជនជាតិថៃនេះបានសរសេរអំពីប្រវត្តិតាក់ទងទៅនឹងខ្មែរយើងមានច្រើនណាស់ ប៉ុន្តែជាធម្មតានោះទេដែលគេតែងតែទាញយកចំណុចវិជ្ជមានចូលដាក់ទៅលើខ្លួនគេជាដរាបតរីមកនេះហើយជាចំណុចលើសដែលតាក់ទងទៅនឹងជនជាតិគេសម្រាប់ប្រទេសគេហើយនេះក៏ជាអ្វីដែលខ្មែរយើងគួរតែពិចារណាផងដែរដូចជាយើងបានដឹងស្រាប់ហើយម្ដងនោះ ជនជាតិខ្មែរស្ទើរតែនឹងបានរុករៀងដោយសារតែសង្គ្រាមរវាងពួកយួននិងពួកសៀមវាដណ្ដើមគ្នាយកស្រុកខ្មែរទំរំតែខ្មែរអាចដោះដៃចេញពីប្រទេសទាំងពីរនេះបានប្រទេសយើងសឹងតែរលាយសាបសូន្យទាំងវប្បធម៌និងផែនដីស្ទើរខ្លាយទៅជាភេកផងបាត់ទៅហើយចលតាភក្តីភូមិមិន គាត់គឺជាអ្នកជំនាញខាងប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរថៃហើយដែលគាត់បានសរសេរអត្ថបទជាច្រើនដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងខ្មែរសៀមបានពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តឥឡូវនេះក្រុមការងារវ៉ៅសូមផ្ដល់ជូនជាដំណឹងថាប្រសិនបើពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តដែលមានបំណងចង់ផ្សាយពាណិជ្ជកម្មនៅលើ Channel YouTube របស់ក្រុមការងារវ៉ៅគឺអាចទំនាក់ទំនងបានតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមការងារវ៉ៅ ឬក៏សរសេរខមមិននៅខាងក្រោមវីដេអូនេះដើម្បីឲ្យក្រុមការងារវ៉ៅងាយទំនាក់ទំនងទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តវិញយល់អស់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តអាចទំនាក់ទំនងបានតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទបាទដែលមាន 3 ប្រព័ន្ធសម្រាប់ប្រព័ន្ធទី1គឺប្រព័ន្ធមេតហ្វូនដែលមានលេខ 088 79 68 054 មួយប្រព័ន្ធទៀត 093 79 75 38 និងមួយប្រព័ន្ធចុងក្រោយ 012 906 700 ពុកម៉ែបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងផ្សាយពាណិជ្ជកម្មបានតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទទាំង 3 ប្រព័ន្ធនេះជាបន្តទៅទៀតនេះសូមលោកអ្នកតាមដានស្ដាប់និងទស្សនា ជាមួយនឹងប្រវត្តិនៃរឿងរ៉ាវរបស់បាព្រះបាទដែលត្រូវសៀមចិញ្ចឹមជាបន្តទៀតនៅក្នុងសម័យដែលស្រុកយើងធ្លាក់ក្រោមការត្រួតត្រារបស់សៀមអត្ថបទជាច្រើនត្រូវបានគាត់សរសេរនិងយកទៅចោះ
nơi khnông tu sân nà bà đây nìa nìa đàm bày ở chết kì bàn dốl nâng bàn đằng nâng chlít bê tùm ní khnông bàn đại chì krom ca nghe vào có bàn bộ prai nơi ạch thật bọt mùi chùm nún đại bàn xùm rùl mọc chì phê xa khmai dọc mọc đạc nơi khnông tì ní xùm rạp thư chì ai kì xá rư xùm rạp nhạ đại miên chùm nạp bà rõm cho một sự đập cộng sản lên nơi channel này bàn át tập bọt đài nè bài thay bàn sơ xê nú miên trong đoàn trường thà nè ông mà cha anh cứ chia bè mà hạc sát khả mai dương nì anh có bọn tái tây át tập bọt tiếng mùl nì dây chứa tràn bè bọn chứa mùi đừng bè ông đuông tử vinh đám bây cầm ai khát bì bì lê dú xong anh chơi lúc nào niếng tạm đàn sẵn đậm nâng chút sân nè chơi mùi nâng bảo vọt rập bọ rập bàn ông ấy đôi tỏ tử chấp tăng bì ca bằng cách krong tiếp rõ tân ạc của xín miễn sẽ đạch khám ai chùm nuôn bay bảo ông đại bàn cho rốt nơi khăn ông bảo thị xím tăng bì nơi tôi mộc mà lè tí mùi cư bảo ông ấy đại thái tên tại hai thái bà ông ấy nước nông quả trực cao bà bạc xâm đạch bà bụt giọt pha cho là lúc mô hà rì nước nông còn tiếp mô hà nô cô tăng bì bà chân bà buồn bà hồ xá nâng sao rì nước nông bà chân mà phây mùi bà hồ xá tiếp bì nô cư nè ông đuông đại thái tên tại hai thái bà ông đuông lúc cứ chia bà ảo rõ nè ông ấy nơi khăn ông phát đấy ra chắc cao tí bấy nơi khăn ông còn tiếp mô hà nơ cổ tăng bì bà chân đọc bà môi bà vô xá trô lọc tư khám ai vinh chứ mùi nâng bà nhía bà nâng trẻ đầy chù nơi bê đài bà ông miên bà chân sai sập bay bà vô xá tùm rôm tay bằng kạp dùn bán nâng bàn làng sao riêng nơi bà chân hà sập mùi bà vô xa tí bây cư nè ông rì chìa vật tấy đai chìa ở rõ rõ bọ bà bàn ông đuống nơi khăn ông phán đấy bà bàn xâm đạch bà chôn khá lâu rà chìa cao tí buồn bà sốt nơi khăn ông krong tiếp mô hà nô cố nơi khăn ông phán đấy bà bàn xâm đạch bà nông khá lâu bà hốt đoàn bà chân mà phây bà vô xá bà bàn xâm đạch bà chôn khá lâu bà rìa chết tiên bà phân nụ rụi hải bà ông có trọ lọc tới căn sọc mai vinh phư chì bà mô hà ô bà rách nơi khăn ông phán đấy bà bàn ông đuồng cái mốc bàn bàn tò rìa bì bà bàn ông đuồng nơi bà chân mà phây bây bà vô xá bà ông đuông trông rô nơi bà tê thay dù rô hốt đo tư mập hay bà bồn chân nắm rô hốt đo chân chết thay đai nơi krong tếp mô hà nô cố xa mai nô kết thả trông cứ chết đạch rô bò thay từ hơi nâng bàn nôm khnê hai thả bà ông đuông giang sân sân nào bùm phót đôi hai đạch thay giang đôi chân nào đài nâng miên sao lập chư chôn chết thái thị đà khôn náng nâng nè ông mà cha nâng ông mà cha chư chân phong đài đói xa tai bệnh cà rô nà khám ái mùi bệnh ông mùi bệnh ông một rút nư khăn ông tì krong tiếp mô hà nơ cô nơi khăn ông rì dạp bê dú dú nơ bê trò lọc tì krong rì vinh bị thi ca xếng xếng nơi khăn ông rì đồng nát cứ miên tay tại chỗ bánh trắng ông phi tùm niềm bài phán đôi đồng nạ thay phòng đài chiếc phí xe cư bệ ông rì chìa vật tay đài chìa ảo rõ bọ bệ bạc ông đuông đài trông chết tốt kháng phía xa thay chiên phía xa khám ai nụ tế tiền đòi xa tại trông bệ sốt nơi khăn ông krong tiếp mô hà nô cố nơi khăn ông rạch cho xa mây tí bấy bệ bạc xâm đạch bệ chôn khá lâu
đại trung ban ụp thâm thay đã xa rõ hốt đó cực ảy dụ buồn. Bởi ông rì chìa vật tầy nì, nếu biết đại bởi ông rằng làng cực rít chuôn bê lâm môm đại bởi rắn ban một căn cắp sọc dùn. Tiếp cực ảy thị bùl chôn một đòn khám ái nâng đời xa bởi rắn kết thá khám ái khai tê chìa rõ bỏ dùn môn nâng rõ bỏ thay phong đại. Bởi ban bình chuôn xuôi xa hạ có tự ai tiền dùn nâng tiền thay. Đội ni bà răng có kịch thà. Nếu bê đại dùn bàn khai chìa rõ bỏ bà răng hơi, khmai có trứ tê khai tê chìa rõ bỏ bà răng đầy. Hết đôi chân này hơi, nếu khăn nông bị thi rì chìa phì sai, bà ông rì chìa vật tầy nú, cứ tiền bà răng nâng thay. Bạn tăng tăng nhóm rì chìa từ chỗ rùm, nếu khăn nông bị thi rì chìa phì sai, nếu khăn nông nục tại mặt đồng, nếu khăn nạc cửa rì xâm bạc nú, có trợ bà răng bằng khách bằng khom rò hốt mốc trong phù bà rì chìa khám ái, nâng bàn đọ hốt mà cót ao cho bà niêm lư sân thị sân nhá bà côn ôm nách tự ao bà răng tiền phùng tiệt phòng. Rước ní bà ông rì chìa vật tay đại trời chìa ta tuôn bà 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 bạc nô rò đông xây hạ nú trung bàn chinh chọt mai chìa sầm ngạt mùi bàn thvai tư bà bạc sầm đạch bà chọn khlau thá trung nâng xóa môi phẹ mình miên cầm nịch chạy chênh bị thay nụ tì. Đói xa tại Rishka Sai Gôn bàn tục bà dụt nâng cầm lương thông một đạn nơi tì cọng phần bình hãy bông khom ai bà ông cho hạt tà lê khà. Bàn xâm rập bốc mai bông bông bà mật đà miên bà nhà hà sơ gặp hiếp bài mặt bàn xâm đàn mặt lụa lá lai đại trương tô lê mụ ở rơ đông bàn bệnh bốn ngày bọt trường mà đón từng nông bàm từng nông bài chung ngữ đông khí rục sơ trầy khúc rập hết chung ngữ bếch đông chung ngữ suốt hòn bị phá đọt đằng hám sơ vang phân nếch đọc cần tươi thái xong complex cho môn nâng phần tập hóa tức đồm lục chít rập bọc krom càng nghe vào. Bọc bồn bình mất phần sân đi chạp bà rộng cho môn nâng phần tập hóa rập bọc krom càng nghe vào. Bọc bồn bình mất ai thêm lại từng nông bàn tạm lịch tự đồ sắp là miền chúng tôi cần ông phụ mình bằng mai bằng bông bởi mất ai bàn sân đắp nâng tù sân á tiếng ọc nì. Chưa bằng to tiết tiện nì xong bằng mai bằng bông bởi mất rì đi sân đắp nâng tù sân á cho mùi nâng bảo vọt bảo bọc bảo bạc ông ấy chứ bằng to tiền. Nếu miên mất nè an xong say ông bị ở rương sạc dùn bảo cháy bởi nhì bởi đơn trẻ đi chú chênh tê thư sân kìm rò hốt đo tư đập rạm chân năm. Chỉ bắn to tiền nì, xong sở rộp rướng sắc dùn khám ai nâng thái. Đại chìa về rẻ căm, rộp bọc bình nhìa bồn nâng trẻ đầy chú. Rước cơ dương hai thá không bùl cầu. Cua bà tây bà bạc xâm đạch bà nông khá lấy. Đại chênh tịch phư sắc sân kìm, chặt ca ai sở rộp khám ai ngọc sọc. Rịp áp hì xếp ai bà bạc ổng đuống. Làng cổ rộng riêng chìa xâm đánh bè hà rời rẹ bà tiên bà niêm nìa ế xa thập đấy. Này Phút Sạc Rạch mới bọn bây rồi chất sập bà mũi tất đòl Phút Sạc Rạch bì bọn bây rồi cài sập. Hãy rương ra tiếng ơn đi miền đôi tỏ tử. Nếu Phút Sạc Rạch bì bọn bây rồi chất sập bà mũi bụi dùn nở cổ rộng Sài Gòn ban lực cầm buộc đại Việt Nam đại miền Trung Mùa Thá Việt Nam đại chi ô ro robot đại siêu lòng bre ban sầm đại bre non cầu trung ban thân thân năng từ nâng dùn chỉ du một hai tăng pi rachakal tipi ro hốt một đòn đại rachakal robot bre on đại dùn ban dí dí ro hốt còn trô, nơi ông mà chá chắn, đại chịu bông pro, rồi bóng bởi ông mà chá, ông đuồng. Ôi cỡ ớt cỡ tôm chư mùi nâng thay, rồi cậu bàn châu từ cực rống,
thơ chia mà chắc rõ bọc mai tiệt phòng. Hát ni hơi tiếp trúng mình bà riêng đầm ra tha nâng cho khám mai chanh pi ông này dốn một vinh cùng ao dốn ban chật pi tiếp trúng ao chai bà nhiê bà nâng trẻ đại chú đại chỉ mê tọp chương cục ao bà chai bà nhiê bà khlen đại chỉ mê tọp chương tức lực tư vi trong khám mai nâng dốn tạm đàn sạm mọt nâng châu tư vi bông kram chìa mùi nâng con tuộp nọc cổ châu vi tự đo say gơn chìa mùi khá nìa tại mặt đồng con tuộp chương cung nú nâng bê đá châu tự đo đàn đầy khám mai xong đạch prea ưu tây rí chìa đại chìa nè ông mà chá chăn cứ trư chìa bông pro rộp bọc prea ông mà chá đuông có ban phía luôn tư tì krong say gơn phụ khmai ban cho châu chứ mùi nâng bình nhiên bình đơn trẻ đầy chú tức vì krong chi đàn dùn châu tư sân thóp chứ mùi nâng con tuộp trường tức đáy công phung tài rong chăm châu vi bình tì thông rồi bỏ dùn đáy chìa phân này nầy bây trình tài con tuộp trường tức miễn sắp hiệp tuần sau ý phụ khmai đáy nơi phía khăn kram chọp chư mùi nâng ăn à khách ở bò dún khơi con tọp thay phơi cá mình xâm rạch con nông khnia chạp bạc đàm khó bọt tiàng con tọp thay đại công phung tài khoa khát biên à hà phòng nú có trời đọt tọp trò lọp một vinh bác phục mai bọc ôn tương ọc khnia xâm rạp lê trô sạp đại phục mai bọc ôn trong tìm nèm tùn nông đọc bây xua ông pi cũng được phép có đôi chí ở tháp bởi cháu nâng phô rơ miên lâm ất tệ tôn cho nâng bởi tập hòa rộp bọc rộng cài nghề vào bốc mai bóng ôn bởi mất ai tâm nạ tâm nông bán ta mở dạng lệ tổ sập đại miên bấy bởi bọn xâm rạp bởi bọn tìm mùi cư bởi bọn mệt phôn đại miên lệ xôn 77 76 76 76 77 76 77 76 77 76 77 76 77 76 77 76 77 76 77 76 77 76 77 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
crom kai nghe vau rư ko chong tnea tnong dambei phsai phnechakam te lue channel robos crom kai nghe vau aich tnea tnong ban tam riyet leik trosap tieng 3 propuan dai khom bat ban chomreup chun nei khang lue ni muoy veng tiet ko aich tnea tnong ban chou te knong phaej vau online phong dai lue ni lou no neak puk mai bop boun tieng ok khnia som ri ri sandap ning tosana chmuoy ning pravot nei sach reung rau muoy ni banto tin chum nay ai yun nơi pế đai tự tu ban đâm nâng nì hái có tăng Rishka nâng tì hiến nôm xâm đạch pế ưu tây Rishia trò lọp mọc căn tì krong phnom bình vinh xông bánh chạy tha pế bạc ưu tây Rishia ní cư pế ong chăn nâng ai khám ái trời thật lẹ nâng nông ôm nạch ở bảo yun căn tì khlang lạng pế bạc xâm đạch pế nông kháu ban Rishia anh nói nhát ao cháy bình nhiên bình đơn trẻ một tăng tốt nơi ai khai bắt đầm bồn rồi hốt mất đo Puttasakara bí bôn bày rồi chất sập rằm phí xong đạch bè ưu tây Rishia bè ông chắn trung bì rìa lấy mình miên bè rìa chụp bót tiếp trời dùn lược srây ai làng sao Rish nâng chùm lia dốc Rish vùng rồi bọc máy nâng khôn nàng thông tôi từ sọc dùn tiếng ổn bữa dùn có bàn cho một cục rộng bà tiệc máy đôi chì cục rộng nơi sọc dùn phong đài từ bàn phạp đồ tùm liêm tùm lọp bà bây ní khmai ai tư chì dùn vinh mà đồn rồi vọt à răm sạc bà xong xa mà nế ổn chì tràn ổn
buộc khám ai trực bàn bằng cọp ở phố sài giang tử rôn giang cắt đáy cổ hái từ buộc kì bàn nông khní bà bảo sốc khám ai có ca chia cho lại cho rò hốt đol bụt tử sạc rách bì bọn bày rồi bạch sập rắm buộc khôn năng có nông khní bọc rộp rè cháy bình nhì bọn nâng trẻ đại tăng bần tí nơi ai khăn ông khát bạch đậm bong mốc xông rôn nơi chơi mùi nâng thầy vinh nâng xông cầm lắng tới chuối bằng krab dùn nâng xông bà đê chê tiên bà ọng đuông đại chìa bà ôn pro bà bọn xâm đạch bà ụ tây rì chìa đại cầm phung tại rôn nơi khăn ông krong mô hà nô cô aoi mô krup krong khmai vinh mà đòn hai đôi chân này hai từ bà bạch xâm đạch bà nông khlau trung pro ai bởi nhí bởi nâng trẻ đại chú lưu con tốp chô tực nông sọc máy nâng bạp ai bởi bạc ông đuống từ chư mùi con tốp bởi nhí bởi nâng trẻ đại chú phong đài đài miên bởi bà rộng mà rì cho ông ca tha bạc máy ngọc rịp rôi biểu ná ai áp cái sách bởi bạc bởi ông đuống là ông cổng rịch vinh mà đồng cháu bởi nhé bởi nâng trẻ đi chô trời rốt nơi khám ái su thư sân kriêm chìa mùi nâng dùn rò hốt đo tư đập buôn đập rạm chân năm tăng bì bụt sạc rạch bì bọn bày rôi chất sập rạm mùi rò hốt đo bụt sạc rạch bì bọn bày rôi cào sập tướp sạc sân kriêm bàn sân ngọc nếu biết đai bởi ông đuông là cổng rì chìa sạch đách bởi hà rai rẹ rì mê ai xa thập bật đấy bởi bàn xâm đạch non kháu bàn pro bởi chì tiên chất mai bởi chì tiên bởi bò rông mà rì chìa ao vát tự đọc bởi ông đuông chìa tràn bro ca đại bro ca xâm khăn miên đời chìa bro xân bà tăng tăng bởi nhía môn trầy khám ai tỏ tứ ao tăng ông nạch nụ chưa chạy thả mà nụ nụ cứ chìa mà nụ đã chạy tung bóng phót hỏi bình đất mơ sẽ tệ bánh nhà chết bộ cố hiếp trầm trấu cả thơ sạc sông kriêm khlang khlá bà kết thả xong rùm hỏi cua tay tay tăng tay tam cả cụ ôi nẹ tội miên ông nạch phô tờ lơ nẹ thông công ao dông múc tư krai nâng chất bộ cố công trợ chia sẻ công chất tuân ỏi xong môn trầy khám ai tiếng ớ trời sổ lạnh trò trung bởi ông đuông thư chi mà chà hai bởi ông đuông có trời tai cổ rúp sổ lạnh môn trầy nhiệt khám ai trên nhạc tốt thống cực cực nìa tiếng ớ vĩnh chia lầm đập tới tam ca cúa phong đài rôm tiếng sập hiệp viê cha ỏi miên sập hiệp tuân phlun ỏi chi ti nị dung cổ rúp sổ lạnh khả nạc đại bình nhìa mần trầy khám ái nâng bùl bình nhìa sắc xanh xanh tiàng buồn tí bì thước luôn ai bình nhìa mần trầy tiàng lai tiàng buồn khlạch ổng nạch công ai bà mát bàn cả khlạch nú cứ miên bay bà ca cứ khlạch bà nhá bà ca mùi khlạch bôn việt sàn bà ca bí nâng khlạch sơ tệ bà nhá bà ca bầy tại khlạch bôn việt sá khlạch sạch tệ bà nhá rôm tiên ca sổ lạnh nên ca khlạch chưa bí xế cư sạch tệ bà nhá nị hành tí bấy ôi bà dân trong buộc môn trầy tiền nút công ai ếch cha rứt cha bạch bạc xa mơ ký ôi xong cư nâng ai bí nít bí chay giang lá lõn công ai môn trầy tiền ôn nút từ biết biên anh nà bà chìa nô riêng ai miết phiếp đại cổ hài ai xong tí bốn ai trở chìa viên vầy rốt đập đồng nâng rì chà kết ở vầy muối ai cực trông trôi rẻ xa ca bìa khluôn tiếng phần này khẳng cả ứ nâng phần này khẳng khăn nông công ai miết phiếp bà mát tòa tài xong nếu khăn nông trong bình chọc này bệnh lịch khách nữ trúng có ban sơ xê phong đại tha
bệnh bàn xâm đạch bệnh bốt cháu dì hùa. Mình miễn rí cho vùng nóng trong bàn phòl bệnh giáo ở vầy bì sọc mai nụ tì. Cảm ơn bì bệnh kết thị dùa đại sát đàn sân cừu sọc mai làng vinh. Mình ai bệnh bốt cháu sát nà nơi sọc mai rồi lùm rô lì bắt tư tay bọn nọ. Bạn ấy cứ chia ở tập bọt đại bộ bài trên ông bì phì xa thái đòi lô sụp hẹn. Hay nực nông ở tập bọt ní cứ bà tại quân thật xa cả rạch. Đòi xa tên nơi bà tế thái cứ kê mình bà cực xa cả rạch nửa tê. Bạn bốc mai bông bông bà mật ở tập bọt đại này dây ông bì bà bọt bà bọt bà bọt ông ấy. Đại chi bà mà hạc sát khám mai mùi bà ông. Trước bàn xìm chân châm phòng nú. Có bàn mặt đo tì bình chập. Đại trước bàn xìm cực cồng nú. Có trước bàn mặt đo tì bình chập phòng đài. Chứ trong cơ này, khi nhóm bàn cơ sô mà chạy phòng đài thá. Xâm rạp bốc mai bóng ôn bề mật. Đại miền bà nhà sốc cực hiệp. Răm ráy, chùm ngư răm ráy. Bài mặt bàn xâm ràn mặt lụa. Lá là hai đại chương sức sở phun. Ở cầm lăng tư lề mũ. Rực đồng bát. Chùm ngư bát đồng, chùm ngư suốt. Hoặc bị bạc đo đằng hàm, đồng ký. Rốt sức trái cơ bộ phê tự nôn bà em. Tự nôn bà ấy. Lớt chìm, lãng xâm phía chìm. Lớt chìa sko. Nhưng chung ngư xem xe tiết. Xong phụ mai bóng bồn bề mất. Công lịch chung môi lưng bà tập phó. Rồi bỏ cỗng càng nghe vào. Ai chân bệnh thân nông bàn. Ta một dạng lệ trụ sập chẳng bày bà bón. Đại khi chung bàn chung lực chung nửa rồi mong hài nú. Rất có tâm nệ thân nông. Ta một dạng phê cho bà cọng càng nghe vào đại miên chung mô thả vào online. Bọn bọn bệnh mật trong đăng ông bì bò ra mê lâm ất. Ai tìm ra tâm nông châu tự khăn phê vào online bàn. Chỉ trong cơ hội trong bàn có xôm ở chiếc rây nâng ở phê tố. Rõ công hộ khô sức công để bàn cạn làng đòi ở chế thần á. Rõ ca pra bịa xâm đầy bịa phích nà mùi mần xóm rúm. Ca trong riêng chùn tử khó khăn nơi ác ra vệ rốt nà mùi. Có xôm phục mai bọn bọn bệnh mật. Mẹ ta áp hơi tốt nâng ảnh chí sảy đòi cọng ca nghe vào dương khu chông phong đài. Khá nạ về liên hệ phong đài khu chông bát ở rùm cho mùi nâng cọng ca nghe vào tương mũ. Xôm ọc cún nâng xôm cổ rụp lì. Chúc nế nơi video thamay bần tỏ tiền. Xôm ọc cún. Đã lúc nè, cũng phụng rộng tốc đôi xa chùm ngư răm rầy, rốt đông đo xa mật bàn bên tí. Chúc bà rộng tiết tử, xong mình chơi mà bà chốt tất rộng cái chiên, cồng ca nghe vào. À chúi lúc nè bàn, à hà bông bòn, Erawan HSL, chùm ranh chanh bì mơ khí khám ảy, bó bà rinh xò, sất linh chư, sất đông cầu tê vật đà, nâng rộng cái chiên phá chơi chư tràn tiết, đại chúi xâm rốt đo xa bánh hà sọc hợp hiệp bàn đô chì. Chúng ngư rối liệt sân lạ, sâu say, cực bênh prostat, sói đông đoan nôm, nôm nhật, nôm tuộc, rối liệt thlam, chư cơ bàl, vân mộc lưu chiêm, tức nôm bà em, tức nôm bà rầy, sói bê đồn. Chúng ngư suốt hót vệ bạc đọt đồng hàm, đông kỳ, rốt sơ trây cực bệnh hệt, rối liệt cực bệnh phù biên răm rầy, rứt đông bạc, rối liệt bạc phân hệ, bơ sơ văng, lãng bài, cần tui thalèn, nâng phanh hát sọc hiệp xem xem tiết giang biên bệnh sơ phía cấp bù. Chỉ bởi tập hóa phê đứa chịa, mình miễn chết sàn đứng ác cổ. Mình bác bỏ đa sốc hợp hiệp bán cho lòng các cá trọng bình nhật của nợ phiệp. Bị bởi chết sàn pastor Campuchia, bởi tâm biên ca ảnh nhạc bị cửa xuống sốc hợp hiệp Campuchia, nâng cửa xuống sốc hợp hiệp xa thịt nạng bởi tế thầy. Sống có bần to rong chăm, bởi cả rong chăm mình miễn chết đông nó sài lọ nụ tì. Cả rong chăm, bởi đôi chết tốc ở cả ai chùm ngư để tập bát khăn ông riêng cài đập bỏ lục nè. Cắn tay thungôn thungô tử. Hãy có bần to sài rộng đông nó sài ấy chứ ngay. Tức ở rung cái chiếc Erawan ai chúi lục nè bàn. Xôm tâm nệ tâm nông ác sài thàn tam đình dạ lê tử giảm. Xôn bát sập rạm bầy, chất sập rạm bốn, học sập rạm bầy, xôn há sập buồn. Xôn đọc bì, rạm buôn rồi rạm mũi, rạm bì rồi. Xôn cao sập bầy, chất sập rạm bốn. Chất sập rám, xàm sập rám bầy. Tức ngủ cơ chiệt Erawan, HSL rộ bọc rung ca nghe vào. Miếm bật sát phía cấp bố. Chpô cầm chặt chung ngư rám rầy tu từ. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up.